S lmenḍer-a icnan u di rwesṭ n wedrar-a itwajaden di Buḥemza, dayes i d-idduqqez rɛunṣar n Ɛin Meṭluqa, rebda qqaɣ-t aḥad aḥsan rɛnaṣar di Lmeɣrib ikmer, waǧi bu di Arrif waha. Aqa-wem d wanita-ti d Ɛin Meṭluqa, u rekkzet akidi, subḥan Llah lɛaḍim, rɛunṣar-nni mani s d-idduqqez. Di vidyu-ya ad wem-secneɣ lacɣal, mamec tuɣa-tent qber, mamec tuɣa rɛunṣar-a qber. Ar mani tuɣa gwar ad yenḍaḍa, niɣ gwar ad immet, walakin s ddeɛm n lmuḥsinin, deg ufus g ufus d yewcin irifiyen, mamec t-rrin ij lmenḍer icna s waṭas, u aqa-wem ha lacɣal, qber i ɣa bdant, mamec tuɣa igga umcan-nni. U ta d Ɛin Meṭluqa qber i bidaya n liṣlaḥat d ddeɛm n lmuḥsinin. Awwel marra nuḥ ɣas, iruḥ akidi Ɛezzi Lɛarbi, d Ɛezzi Ḥmed, d Ssi Mḥemmed Buduḥ, umi ntegg ij n taḥiyya tameqqrant. Nihni, beɛd Llah ɛezza wa jall, tuɣa-ten ij n lfeḍl imɣar, minzi winna i dinni, u lixwan ẓrin rɛunṣar-nni. U ssanit-ati tuɣa d ij n linṭilaqa, nnan-as lmuḥsinin, la, amcan-nni ixeṣṣ-it wa iḍeyyeɛ ca, niɣ amcan-nni ixeṣṣ-it wa iṭriḥ ca. Minzi mamec d wem-nniɣ rɛunṣar-a tuɣa iṭaḥ iqeṭṭeɛ. Aqa-wem nɛam a sidi ha Ɛin Meṭluqa, qber i ɣa bdant lacɣal. Wa kidi txzam rxu, tbarek Llah, ak nnihaya n lacɣal, uca tafem ij n lferq casiɛ u s waṭas. Aqa-wem ha Ɛin Meṭluqa qber i ɣa bda rxedmet, u xzat akidi rxu, umi tkumasa rxedmet, umi tentaha. Ɛin Meṭluqa, wi tuɣa inwan qber umi ɣas d-nusa mamec tuɣa-tt, mamec tedḥa, u mani mamec d wem-nniɣ, waǧi bu d jdid, x aytmatneɣ irifiyen, iticc nnfus i ayy ḥaja, iticc nnfus, x mani twaran nhu ca n ḥajet dayes rxa. Aqa-wem tbarek Llah, nus-d nhar-a wa da nufi ḥedd. Yemken nhar-a d lacɣal, qa lixwan zinfan, men ḥeqqhum ad rayḥen, minzi qa rebda qa xeddmen da, u mamec tuɣa rebda ṣṣariǧ, aqa-wem mani ɣas lḥayawanat mujud, luṣa tmmas, graba, rxu bnadem iwweḍ ad iparka da s ṭumubil xa mujud, aman wesɛen, ma ca Llah, ma tessnem niɣ, mamec d-dduqqzen lxar n Sidi Ṛebbi lɛalamin. U min isfarḥen ktar annahu ij n ddikur ggin-as da lixwan, ma ca Llah, taxzat. Tsima qa yallah ɛad ssizɣen-t, aqa-wem qa ggin danita tsima, luṣa rxu tnin tzeqqa kina ussari ɣas rxu, tayɣezdisa mamec d-tusa, aqa-wem-tt. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytmatneɣ d yesmatneɣ d imḍafan-nneɣ marra, a ntwajad nɛam a sidi da nitati di Ɛin Meṭluqa. Zzayes negg-d ij n zzyara ḥuma a nɛemmar aman, u zzayes ḥuma ad texzam nihayat lacɣal. اللهم لك الحمد, nus-d, manaya ntwara zzatneɣ, ad ggeɣ ij n ccukr i imɣar, zi ra ǧǧeɣ tnwur, i ayy waḥed isahem di rxar-a n Sidi Ṛebbi lɛalamin i nxezzar rxu. Aman, mamec igga waman-a. Rɛunṣar, mamec igga rɛunṣar-a. Ad cekkareɣ lmejhudat n lixwan isahmen da, walaw s dduɛa, walaw s wawal aṣebḥan, walaw s lmejhudat i ggin d timeqqranin. Ḥuma ad snejḥen lmecruɛ-a, Ɛin Meṭluqa, aḥad aḥsan rɛnaṣar, waǧi bu di Arrif waha, di Lmeɣrib ikmer. Bilxuṣuṣ iwdan, qqareɣ-asen merḥba bikum, a tasatayem aman. Minzi aman-a mamec qqaren da lixwan, dayes lfawaid timeqqranin, ini ihelcen s tumaɣu, ini ihelcen s tiẓẓar, merḥba bikum. Waxxa ɣasen abrid cwayt wa ḥuma tawḍed ar da, zi Buḥemza ar amcan-a, abrid liḥedd lan cwayt wa, walakin aman, اللهم بارك, mujud. Qa rebda tawma Ḥmed aqa-wem d-irafqen di vidyu, ḥuma ad tẓam wa aqa-wem aman, mamec igga waman-a, ma ca Llah, lxayrat n Sidi Ṛebbi lɛalamin, tisebbarin qa aman hekwan-d d isemmaḍen, nus-d neccin a nayem nɛam a sidi, u aman, lmecruɛ, ma ca Llah. U ni ɣa kidi ɣa ibedden ad ixzar di luṣa mamec temma, sawa da, niɣ di rḥiḍ, niɣ g riffi, ad yesteqbel, niɣ ad iẓar di vidyuwat mamec tuɣa-yen qber d rxu, ad issen billi lɛamal-a tuɣa dayes aṭas, yeɛni, n tmenyat, dayes aṭas n lmejhudat, ar mani yiweḍ ɣer nnihaya-nnes. Mani nini akken i wen-ncekkar marra, u merḥba s aytmatneɣ irifiyen mani ma ǧǧan. Mani ma ǧǧan di Arrif-nneɣ ɛizzen marra, wenni ihelcen, neqqar-as a c-d-yawi Ṛebbi ccifa. Merḥba bik, ad tegged ssabab. Min Sidi Ṛebbi lɛalamin inna di Lqur'an lkarim: وجعلنا لكل داء دواء. Sidi Ṛebbi lɛalamin inna-c ayy dda ɣas ddawa. U in ca Llah taɛala s waman-a, bnadem ad yegg ssabab, والكمال لله سبحانه وتعالى. Merḥba bikum, ad tɛemmarem aman, ad tayemem, setta n tsebbarin, ma ca Llah, mamec txezzam, u mamec igga waman-nni ɣa-wen, bnadem cenna mara iɛemmar-iten, yiwi-ten ɣer dar-s. Di vidyu-ya, ad wem-nṣewwar cwayt lmanaḍir, ad tẓam Lɛin Meṭluqa, yeɛni, nihayat lacɣal s kulci-nnes, u qqimet akid-neɣ di vidyu-ya, u ad teṭṭfem like. Wa ad igg Ṛebbi lbaraka. Tanita-ti d Ɛin Meṭluqa, wi tuɣa inwan qber umi ɣas d-nusa mamec tuɣa-tt, mamec tedḥa, u mani mamec d wem-nniɣ, waǧi bu d jdid, x aytmatneɣ irifiyen, iticc nnfus i ayy ḥaja, iticc nnfus, x mani twaran nhu ca n ḥajet dayes rxa. Aqa-wem tbarek Llah, nus-d nhar-a wa da nufi ḥedd. Yemken nhar-a d lacɣal, qa lixwan zinfan, men ḥeqqhum ad rayḥen, minzi qa rebda qa xeddmen da, u mamec tuɣa rebda ṣṣariǧ, aqa-wem mani ɣas lḥayawanat mujud, luṣa tmmas, graba, Rxubnan pour ad iparka da netta s ṭumubil xa mujud. Aman wesɛen, ma ca Llah, ma tessnem niɣ, mic dduqqes lxir n Sidi Ṛebbi lɛalamin. U min isfarḥen ktar annahu ijj n ddikur ggin-as da lixwan, ma ca Llah, tiɣzar. Tsima qa yallah ɛad ssizɣen, taqum qa ggin danita tsima, luṣa rxu tnin tzeqqa kina ussari ɣas rxu, tayɣez disa mamec tusa, ha qawmtat, ad igg Ṛebbi lbaraka, u ma ca Llah. Xa aytmatneɣ irifiyen itsahamen di dga n ḥact, manaya qa nessawar ɛad, ad iqqim in ca Llah taɛala i rebda. Wa ǧi bu char, niɣ chrayn, niɣ ɛam, niɣ ɛamayn. Ad ggeɣ ijj n ccukr i bab n tmurt, iggin ṣadaqa jariya x lwalidin-nsen. D lɛunṣar, amec d-awem nniɣ, iǧǧa zzay stafden. Aytmatneɣ irifiyen marra, marḥba bikum a taymem. Marḥba bikum a tgem ddwa. Marḥba bikum in ca Llah taɛala. Ad texzam aman-a mamec ggin. Min zi lɛunṣar ggint lmuḥsinin i ljamiɛ, wa ǧi bu la nwa, la nwin, la ntin. Wa netta d Pusitu, u tawmat Ḥmed nhar i d-irafqen meckur. Nwi-d ifa ubrid waxxa, abrid ṣṣaraḥa, wa abrid n ṭumubil iju karfs imɣar, mustaqbalan in ca Llah taɛala seggna. Qasdna Ḥmed abɛdana. Mamec tufit? Ad igg Ṛebbi lbaraka, ha? Aywa, bnadem ad igg ssabab, bismillah. Bnadem ad igg ssabab, ay aytma. Uca n lxarat n unẓar iktin d lmanaḍir d ṛṛbiɛ. Ad awem nṣewwer ɛad xmni ɣa nwi ass-a, teẓram cwayt n Bni Sidal, cwayt n Buḥemza. Min d-awem ɣir ijj ddikur ɛaḍim, tawmat Ḥmed mamec tufit? Allah yɛalej ḥrazem. Alla mana ḥrazem, mana ɛriya, mana aqca la meṭluqa. Wa nti win d Ḥmed. Ḥmed iɛjeb-as lḥal umi d-yusa dinna, tbarek Llah, manaya mucerrif. Igg Ṛebbi lbaraka, mamec igga luṣaya, mamec igga. Waxxa d usityud, rxu d anẓar, ikta anẓar, abri cwayt ikka. Da cwayt ubǧaɛ. Cnu ma ɣas ṭumubil tuɛra, qad tezdi xaḍar, qa cwi si tpartni lwa. Cnu d nhurat nani qad tezdi tawḍ, ɛam sidi tɛemma dam. Mara walu qa yewweḍ s xiḍan ad tesbeddeḍ ṭumubil di axu ubrid, ad tas xiḍan, teksi tibriqin, ad tegg rryaḍa beɛda, zzay-s ad tessufɣeḍ lɣecc, zzay-s ad teswed aman, mara therced, ad teggen fi. Ad teggen fi, nɛam a sidi. Wa ka rryaḍa nni tewweḍ ad teswed aman, wallah lɛaḍim illa ijj n lxaḍ n Sidi Ṛebbi. Mec d-iban a Ḥmed rxedmet i zeggin danita, zeɛma ṣṣaraḥa. Wa hiya rxedmet, wa rxedmet kemcant. Mec igga luṣaya, mec igga ddikura, mec igga, Allahumma barik. Zeɛma ṣṣaraḥa, wa aytma d issma, ifarreḥ wur, ixeṣṣ-as ɣa ubrid. Ṭalɛ lmuḥsinin, ɛam a sidi, ɛedlen abrid, ɛedlen nnican, twarid men. Taftas ɣas ṭumubil, ɣas dasen si jamiɛ anḥa n Arrif. Arrif ikmer. Ixeṣṣ-asen ɣa aytmatneɣ irifiyen, maci n tawmat Ḥmed, ixeṣṣ ad asen marra, min zi lmuḥsinin, ggan lmecruɛ, ixeṣṣ-am rxu. Iwa ǧi bu i nec, niɣ n win, niɣ ṣḥab Bni Sidal wa, niɣ n Buyafar wa, niɣ n Uzɣenɣan, niɣ n Nnaḍa wa. Alla lmuḥsinin, ggin-ten ɛam a sidi, i yiwdan marra. Taɣzat aytma d issma i rxedmet, ma ca Llah. Taɣzat win tuɣa yeẓrin qbel lmecruɛ mamec igga d rxu, ad yessen billa tuɣa da ijj n mejhud d ameqqran. Ijj n mejhud jebbar, sawa win ixedmen, win tuɣa yettqabalen, ay ḥaja, ha? Ad igg rriḥla wis ɣa yekksen, taɣza ya ṛṛbiɛ, taɣza ya ṭṭabiɛa, aytma d issma. Ma ca Llah. Ya lhawa. Wallah, aytmatneɣ, wallah ma tesxid ass-a tuya. Wa yetmani da nhu di lexrif, in ca Llah, nci nqar-as deg unebdu, di char n 7 s nnejm, bnadem cnamar yus ad igg rriḥla s teqsed aṣṣmeḍ. Aman mujud ad isu, ad itwekkel x Sidi Ṛebbi lɛalamin, qa tessnem illa aman disen ijj n fawaid timeqqranin, u lixwan i tuɣa ihercen, aṭas n wudan ssiwḍen-ayi-d lmeɛlumat, billa ggenfan, subḥan Llah lɛaḍim, ɣas waman-a wa, iqqaren nihni, bnadem itegg ssabab, qa tessnem nnit, u lkamal lillah subḥanahu wa taɛala. Awa luṣa, ma twaram xi ɣas disa mamec temmasni. Zeɛma ṣṣaraḥa, wa ha luṣa, ha qawmta aytma d issma, grifi yemmas deg ujenna, aman qa mujud, mec d-awem nniɣ di Pusitu qa iɛemma, setta n tsebbarin, bnadem iyam ad yayem, waxxa da netta aṭas n wudan, kur ijjen ad imneɛ tasebbact-nnes ad yayem di lxaḍa-nnes, mec d-awem nniɣ tsemma ijj n ɛamal, min d-awem ɣa iniɣ aytma d issma, nihayat lacɣal, nihaya s lefraḥat, netmenna faqaṭ zi lixwan, in ca Llah taɛala, yeɛni, ad sen-yeɛjeb lḥal marra, ad ṣeffan ṣṣiraɛat-nni tuɣa din jar-asen marra, bnadem tuɣa yejmeɛ ca n frank, ad issas, men ḥeqq lmuḥsin, ad yini, a weddi mani iruḥent tmenyat-inu, men ḥeqq ay waḥed isahem, ad yini mani iruḥ waggur-inu. Ṣaḥiḥ annahu mani ɣa iẓar bnadem, yeɛni di ddikura, d manaya nxezzar xu nca beɛda, ifarreḥ wur aytma, wallah illa ifarreḥ wur, taɣzat. Tisebbarin mamec mmasent. Cnuf ida xuya Ḥmed. Tisebbarin aytmatneɣ mamec mmasent Ḥmed. Awwel marra tased a Ḥmed neɣ yak? Walakin mamec tufid, ha? Min mwayt. Ɛrik, ɛrik, ɛrik ɣas abrid mamec a Ḥmed. Iri bnadem mamec ana. Iri wa tif ma is ɣa tekket. Iri wa tif ma is ɣa tekket. Iri lḥesran. Mizi mamec ana aytma d issma, min das ixeṣṣen ɣa abrid. Faqaṭ. Abrid weḥdes. U ṭumubil nesbedd-iha s wadda, mizi abǧaɛ akk a xuya. Akun zani ktin, abǧaɛ. In ca Llah. Ad igg Ṛebbi lbaraka di lmecruɛ i ggin lmuḥsinin. A wallah illa aytma win i d-ɣa yasen diɣ ad ifaḥ. Ssawareɣ tidet, wenni d ɣa yasen da ad yefreḥ. Ha? Ad yefreḥ s lmejhudat i ggen da lixwan. Ha ṭṭabiɛa, ha aman. Qa xzar aman. U mani s-dduqqzen a Ḥmed waman, qa nessawar ɛad rebda zeg udrar qawm aytma d yessma, texzat subḥan Llah lɛaḍim. Ay qawm zeg udrar i txezzam rxu. Qa wanitati d aman marra subḥan Llah lɛaḍim. U mic yegga aman amecḥar imiẓiḍen. Yeɛni aman n lɛunṣar d'origine. Istriɣan. Original, nɛam a sidi. Qawm da lixwan xa ggin danitati graba, ggin danitati ssima, qawm bellɛen amcan-nni. U mic tweqqan qber, qa ggin da taɛya i rmari, lḥayawan, ay ḥaja yetstafad lmuḥsinin. Qa bnadem mani itegg ca n lɛamal insani, itegg-it waǧib, itegg-it i bnadem wah, itegg-it i ay ḥaja di ddunya-ya, ay ḥaja di tmurt-a. Nama qawm abeɛɛuc-is, ajḍiḍ-is, rksibt-is, waman in ca Llah taɛala mustaqbalan la z-istafden tibeḥḥa min zi ha qawm ha, min zi lɛunṣa, ma ca Llah. Aman hekkan, in ca Llah z-istafden bra mi iwdan n jjihet n Buḥemza, in ca Llah lima la, seg ncan taɛya z-istafden, bra ma d iẓẓu cwayt n nneɛnaɛ, cwayt n baṭaṭa. Qa nessawar ɛad, qa azma ɛalamiya qa neɣ dayes, naḥiyat lmakla. Wa s waman, in ca Llah, ad neḥya marra. Nniɣ-awem, usiɣ-d, wa d ufiɣ bu lixwan, walakin mustaqbalan, in ca Llah taɛala, ad neɛqeb ɛawed. Nec nhar-a ggiɣ-d ijj n zziyara, wa hada zzayes texzam lmanaḍir yeǧǧan jjihet n Buḥemza d Bni Sida, lɣani umi yukta wenẓar, u zzayes nɛemmar aman. Ijj n zziyara, nus-d nṭellit, wa yeɛni nga ijj n iṭlaliya tameẓyant, nufa lacɣal, ma ca Llah, nhu kemmrent, wa di nejja Rebbi, aytmatneɣ lmuḥsinin, d aytmatneɣ irifiyen. Mani ma tazeqqa mamec tegga, mamec tuɣa qber, mani ufiɣ da netta ixeddamen qa xeddmen. Rxu qawm lewsaq tɛekkeb, Ḥmed ma teẓrid niɣ. Ccɣel n tadda. Axri tudef tadda, qa hani taqebbat a tumat Ḥmed, aqc ggin-as inox din lixwan. Ma ca Llah. A wellah ila ijj n ddikur ɛaḍim. Ɛad ma s-txedmem dɣa neksi qawm ssiha-nni x Buḥemza-nni. Ɣawni umi yukta wenẓar aytma d yessma. Lewḥa fenniya di txezzam. Ma semmi lxarat lmenḍer-nni, wellah ila yetfaja wur. Aqawm qa nuyat rxu, nbedd cwayt ɣa Buḥemza, nbedd jjihet-nni n Bni Sida lɛawed, ad texzam ɣawni umi yukta wenẓar, ma ca Llah. Lewḥa fenniya, manaya, min dum ɣayni, ɣa yesfarraḥ wur. Qawm rebḥar, txezzam da yessa, iwdan bla ma d-yas di rexrif. Iwa, ma ca Llah, ad iɛeyyeḥ. Tmenna saɛa Llah bab n tmurt, acini ddunya hanya, mara ṣḥab timura-ya, wa s-iteqqes bu lḥal, qasen qa lixwan ad asen ad ɛeyḥen, ad ɛemmaren aman, ad ɛeyḥen, iwa, mi tgid ṣadaqa jariya, qa nessawar ɛad neccini aytmatneɣ irifiyen, rebda nettemɛawan ɣer xa. U xayru mital manaya di txezzam rxu marra, n Ɛin Meṭluqa yeǧǧa nihayat lacɣal, waman-nni mamec dum nniɣ rebda, qawm-nni s-dduqqzen. Mani beddeɣ rxu qa tpusitu, taɛyawin, mamec yegga iɛekkab-a, yeɛni min dum ɣni ɣic nxedmet, qa 10 ɛla 10. Ad nessiwel tidet. Ha qawm lɛunṣar, u xezzaɣ nec adrar ɛad aytma d yessma, min taf dayes ɛad ɣa daxel. Mic tennid a xuya Ḥmed? Llahu aɛlam min taf dayes a uma ɛizzen ɣa daxel ɛad. Wah, ya ma tecna. Qa aman-a qa waǧibu aytmatneɣ, inna Ccix Ḥmed beɛda waǧibu wanu, awa n lɛunṣar. Zaman is d-hekkan aytmatneɣ, ha. Maci gawa n tessed. U mi s-dum nniɣ annahu iwdan qa tasen xussen-ten, steɛmalen-ten i ddwa. Bnadem mara iherc-as stumaɣu, niɣ teqqsent-as tiẓẓar, Llah icafih, bnadem ad yegg ssabab waha, u lkamal lillahi subḥanahu wa taɛala. Bnadem ad yegg ssabab, wa tessin d rxa mani s-d-yekka. Wa qawm nɛam a sidi, ha rxedmat, mamec dum inna Ḥmed, ijj mamit, ijj n rriḥla, tas di rɣab, tama tessnem-nni. Akk waman aqayen da. Iya, mi d acqa. Bnadem ad yawi tamɣart-nnes, tarwa-nnes, ad swen aman mliḥ, ad iɛeyyeḥ. Ɛilman annahu ṣḥab jjihet n Buyafar, yeɛni Buḥemza d Bni Sidal, iwdan Llah iɛemmerha dar, ha. Qa iwdan ahlu lkaram, yeɛni, min dum ɣayni, ṣḥab Buḥemza marra yid-sen. Ad asen-yegg Rebbi lbaraka di ṣṣeḥḥet-nsen, in ca Llah. Tarwa n xa, nican. Tarwa n xa, u min dum ɣayni. Yeɛni, ṣṣumɛa-nsen issawaren-it, necc nhar ma ncekkar-iten. Wa d-yegg Rebbi lbaraka, init amin. Wanitati d Buḥemza, ɣa wani wenẓar-nni yektin, ma ca Llah. Xzat akidi ɣa huzzizwt. Xzat akidi, ma ca Llah, nniɛma n Sidi Rebbi lɛalamin i ɣ-d-yukca di tmurt-nneɣ, niɣ di Arrif-nneɣ yecnan, icewwan. Ad yegg Rebbi lbaraka. U ssneɣ illa xmni txezzad am uma arifi, niɣ učma tarifact, bnadem ifarreḥ wur. Wellah illa aytmatneɣ yetfaja wur, wah niɣ llah ha rebḥa, ha idura, ha rrbiɛ, niɣ ma ca Llah annahu ǧǧirt yeɛdun ca n lxarat n wenẓar, lḥemdu lillah ya Rebbi. U lɛunṣar-nni ha iqawmen yetwajad, ɣa zriɣ rxu kamira, mamec txezzam di llewḥa-ya lfenniya, waǧibu lmenḍer yecna wa icewwar, la, lewḥa fenniya bikulli ma taḥmiluhu lkalima min maɛna. Tuzzizwt aytma, rekkzet akidi tuzzizwt, iwdan aqawm lḥemdu lillah caɛzan, u lɛuqba in ca Llah ad ɛeqben. Teggeɣ ttijara, znuzuyeɣ kartičut, tmunɣ akis. اللهم بارك. Yeɛni tɛawaneɣ, znuzuyeɣ kis tikki xaṭi, zis tmunɣ akis. Tuɣa qqaren-ac ssuq n Ḥmed, wac, tuɣa qqaren-ac d lmital di Arrif, tuɣa ixeddem aṭṭas. Tuɣa ixeddem, tuɣa ijj n lxir, iwa, الحمد لله. ما شاء الله. Lweqt tbeddel, aytma d issma, idwer. Axmi iɛemma, سبحان الله العظيم. Ha qawem aytma, ha bni sida lɛam a sidi. Kent zi Lɛunṣar. Ha qawem aytma d issma, ha bni sida lɛam a sidi. Allahumma Ḥmed isɣa lxir. La ila isɣa nnuqɛa. Ay ddula tmella tammart ɣas. Nican, nican. Tammart-nneɣ aytma d issma tecna. Ay ḥaja di, سبحان الله العظيم, taṣebḥant s waṭṭas, walakin للأسف nhu lmes'ulin xmi nessawar. Cnawa a qawm lbinya ttaḥtiya, taẓa ibriden aytmatneɣ. Dommage, wallah ila dommage, ayt bni sida 90% ɛla ḥal tirin ajemma di waman, walakin taẓa tirin di Urupa, taẓa ɣa lbinya ttaḥtiya, lbinya ttaḥtiya تحت الصفر. Wallah ila تحت الصفر. Cḥal zeg wami, cḥal zeg wami, necc beɛda zeg wami d as-ɛeqleɣ waya, ktar zi 30 sna. Ktar zi 30 sna, netta. Ktar zi 30 sna, qɛent cwayt ma yeǧǧa waqqaɛ. Ma yeǧǧa waqqaɛ. Qa xum cḥal iɣrin di lmedrasa-ya. Xum lmedrasa di xezzam xum aytmatneɣ d issmatneɣ cḥal i s-iɣrin. Walakin mani ǧa lbinya ttaḥtiya x nessawar. Lmuḥsinin ggin marra, ncekkar-ihen s waṭṭas i ay waḥed isahem di lɛamal ljebbar-nni teẓrim. Nihayat lacɣal ṣafi qa tkemmel. Bnadem kuru marra xu din itraḥ ad itɛemma aman, ad iẓar din lixwa, di ijj n tɣimit bac inna tuma teḥma. Cek ijj maẓu di gaɛ rriḥla, min dawm ɣayni, ɣa mcani maci n rriḥla waha. Yeɛḍu ya rriḥla, yak a xuya Ḥmed, yeɛjeb lḥal. Rriḥla, yeɛjeb lḥal, cnda mali da ḥeddi tranquille a ṣaḥbi. Tranquille, nican. إيه والله، bnadem umi teɛjeb mmi-s n lɛaila, mcani. Hadi mamit, hadi iḥrem, hadi gud, wa yettegged ṭumubil, la, la, wa yettegged. Aṣni yeḍreq, wa yettegged hercen. والله العظيم، ma ssen di arzeq-nni, والله. والله العظيم، illa dik lfen, ma d can ddiqqa dik lfen, ma d can ḥaca dik lfen, dinni, والله. Maci ɣana ṣaḥbi, wassen ṭṭabiɛa, dik Ṛebbi lbaraka, والله. A qawm, qa abrid ad nettekker xu yessufuɣ ɣer ssaḥil, nta f nnehra bnadem ma yudef ɛad. Mu yessufuɣ tsemma ɣer rqahwa, ɣer lpumpa n Bujida, necni s ṭṭriq-a. Ama di raḥ direct, aytma d issma, ad yaf direct bni sida, zi bni sida ltaḥt ɣer Buḥemza. Zi Buḥemza qa tjebbed abrid-nni qa tɣuṣ wa ɣer Umani abrid. Ar Ɛin Meṭluqa ɣas tɛeqbem, ma tafem, إن شاء الله, di vidéo, nni twayssin bu abrid n Lɛunṣar-nni. Ɣas qa اللهم بارك, abrid meɛruf. U mac txezzam akidi, mara txezzam akidi, mux iɣ zdis-a. Mani semma txezzam Ḥmed Tuzziz, kent ma ẓrid. Lbaraka, wa ṣaḥbi, nta ya Ṛebbi lɛalamin, ɣ d-yani ɛad. Allah ila aytmatneɣ, إن شاء الله. Tfuct tzuqu s dar, Sidi Ṛebbi ɣ ẓar a ṣaḥbi, nec u maɛa dalik, والله ma ntuba, ma nḥesseb xas a ṣaḥbi, imudan mi dac ɣayni, Allah yehdihum. Iwdan qa caz, mara txezzam akidi, am wakk ubrid aytma d issma, tafem iwdan, الحمد لله, kulci caz, yeɛni, tarbiɛ, tuzziz, ما شاء الله, di Ṛebbi lbaraka, ما شاء الله. Kulci iruḥ ad iḥaq, wallah, kulci iruḥ ad iḥaq. والحمد لله على كل حال. الحمد لله على كل حال, aytmatneɣ. وإن شاء الله Sidi Ṛebbi lɛalamin ad ɣir ifarrej x ay waḥed. Netmenna إن شاء الله mec dawm nniɣ Lɛunṣar-nni ggin aytmatneɣ lmuḥsinin. Ay waḥed iẓu ɣas d-yas, مرحبا به. Tcekkareɣ Ɛezzi Ḥmed ay d-isɛfen ar da, Ɛezzi Ḥmed, ncekkar-ic s waṭṭas, والله، جزاك الله خيرا a uma. على الرسول، Maci ḥfeḍ Allah taɛala, والله العظيم ila ncekkar-ic s waṭṭas a uma. Maci ḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Negg-d zziyara, negg-d rriḥla, u nṣewwar-as i lixwan lacɣal, nṣewwar-as. Ncekkar s waṭṭas aytmatneɣ, ncekkar-c Ɛezzi Ḥmed. Ar uma nneɣni إن شاء الله, ijj n taḥiya temɣar, zi reǧǧaɣ tmur, u ad awem-iniɣ s tanita akk ubrid ay tuɣ yessufuɣen ɣer Ɛin Meṭluqa, niɣ Bni Sidal, xu xatawi ɣer Nagwaḥ, ijj n taḥiya tameqqrant i kenniw, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.